D acu ara d-iniɣ i lmend n Yennayer? Wa i d-teḥkuḍ ɣef tira akkit, d acu i txeddmeḍ? Imi c'est en direct, ad nili akk win aɣ-d-iwalin, ad sen-nini azul fell-awen. Xas akka mazal kra n wussan, meɛna ad sen-nini aseggas ameggaz. Ncallah d win aɣ-d-yawin lxir, lehna, talwit, akked, mačči aṭas, cwiṭ iṣurdi, ciṭ. Lqis kan. I lbaraka kan. I lbaraka, s wacu ara nɛic. Ass-agi aql-aɣ deg uxxam n yidles n Lmulud n At Mɛemmer i Tizi Uzzu. Ɛerḍen-aɣ-d i wakken ad nettekki i tmeɣra-agi i d-ttheggin i Yennayer, ad truḥ seg wass-agi arma d 13 waqila, yak? Arma d 13, ih. Voilà. Donc, nusa-d, akken i qqaren, atan, nekkni wellah ar netteffeɣ-d tura, ccɣel, mačči iberriqen tteffɣen-d yiwet tikkelt i useggas, ih. Ma yiwet ugeffur. Voilà, atan twalaḍ yiwet-d ugeffur iḍelli, send iḍelli, ass-agi ad iṭij, aql-aɣ neffeɣ. Voilà. Nruḥ-d ad nwali, ad nwali leḥbab, ad nwali akk wid i ɣ-yessnen, u daɣen ad nettekki, akken i qqaren, ad nfaṛes tagnit i wakken ad nettekki deg usfugel n useggas-agi amaynut. Ma ad mlileɣ akkagi, surtout imeddukal-iw akka Muḥend, akka Meḥsen, qqareɣ-as-d wagi d, Absolument. Akken i yeqqar. Akked leḥbab daɣen i d-yettasen ad visitin akk le stand-agi. Absolument. Yani, ça fait vraiment plaisir ma nemẓer akkagi, et cetera. Yerna tura tignatin i wakken ad neffeɣ, i wakken ad nelḥu, et cetera. Simmal, simmal ad ttenqasent, s lehlak-agi i d-idehmen akkagi, dɣa ad iniɣ i wid aɣ-d-yeswalin, ad ḥadren iman-nsen, parce que llan kra ur uminen ara. Oui. Qqaren ma kac menha, wihin, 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 wihin. Ma bɣiḍ ad k-d-iniɣ kan yiwen wawal, a Muḥend, ɣef wannect-agi. Nekki qqaren-iyi-d ma tvaksiniḍ, qqareɣ-asen ih. Yerna d tidet, vaccin. Mbeɛd qqaren-iyi-d ayɣer, amek, wihin, atan yewqeɛ, et cetera. Qqareɣ-asen ẓriɣ. Nniɣ-as asmi walaɣ yiwen wegdud, d win akk i yugaden nnger di ddunit. Yerna yevaksini à 100%. Safu. Qqaren-iyi-d anwa-t wegdud-agi? Qqareɣ-asen c'est le peuple juif. Akken ma llan vaksinin, d win akk i yugaden ad inger i ddunit. Amer dɣa d ṣṣeḥ, wigad-agi d-yesnulfan lvaksin-agi, i wakken ad ɣ-nɣen, neɣ i wakken, akken qqaren, ad ɣ-sburen, neɣ ad nutni ara yaggaden d imenza, mačči d, nniɣ-as nekk akken kan walaɣ vaksinin irkelli, nniɣ-as ihi ula nekk ad vaksiniɣ. Ur ḥewwseɣ ara akk ayen nniḍen. C'est une maladie qui existe, tenɣa aṭas n leḥbab-nneɣ, aṭas n twaculin-nneɣ, mačči kan nesla kan akkagi si mebɛid, d lǧiran-iw, d tafamilt-iw, d imeddukal-iw. Nqeṣṣer akkenni ssmana, mbeɛd akkenni atan yekcem ar sbiṭar, atan rran-as atiyyu-nni, yeggumma ad irespiri, immut. Meɛna s lcovid-agi mačči d akellex. Voilà, lcovid mačči d akellex. Sérieux. Ad nuɣal tura ar Yennayer-agi. Ad iniɣ, neqqar-d nekkni ad nezlu ayaziḍ. Wa izellu tayaziḍt, wa izellu. A Yidir. Anɛam. Qqaren Yennayer sebɛa isenfaren. Aseggas-agi ixuṣṣ uyefki. Alors, ad s-nernu iseqqan, imɣan, lḥaṣun ad ixleḍ akk wannect-nni daɣen. Mais ayen yelhan, nekk qqareɣ-asen, llan sin imensawen di ddunit i yeɛzizen. Alors, yella wagi n Yennayer, axaṭer d wagi akk i d-yesdukulen tawacult ar wexxam. Xas ad ilin mfaraqen, ad nnejmaɛen i wakken ad ččen imensi akken, c'est très important pour les liens. Yella daɣen imensi n, nekkni neqqar timecreḍt, llan wid iqqaren lewziɛa, et cetera. Daɣen timecreḍt, tawacult, taddart, yakk ad sduklen imensi. Absolument. Ttdakalen. Voilà. Absolument. Nekk ar ɣur-i d imensawen les plus importants akked wayen i nxeddem. Yelha imensi, mais ils sont exceptionnels. Ad iniɣ akka i wid ad d-yettwalin, farṣet tagnit-agi, wakken ad d-tennejmaɛem tawacult, atmaten, tiyessetmatin, leɛmum, xwal, iḍulan, et cetera. Iwakken ad d-uɣal akk ciṭ, iwri-d Rebbi tura ad nemsefraq akk mkul yiḍ, surtout avec widak-agi. Faut profiter, ddunit d afares. Les portables, ssiɛqa, l'internet, ad ten-tafeḍ deg yiwen uxxam, meɛna ur ttemwalin ara. Kul yiwen yeṭṭef tiɣmert-is di texxamt-is, atan ixeddem akkagi, yessalay. Ur iwala baba-s, la yemma-s, la gma-s, la weltma-s, la et cetera. Mais tagnit am tagi telha. Rret akk les portables-nwen de côté, sexsit-ten, qqimet lwaḥid, teččem imensi, tqeṣrem, taḍsa à fond, et cetera, et cetera. Ur spartajit rien du tout. Absolument. Tout ce qui est à partager, c'est entre les parents, entre la famille, et cetera, et cetera. D acu d amaynut akkit? Nekkini amaynut-inu d wagi. Wagi. Winna amek i s-qqaren akkenni, sslam, neɣ amek i s-qqaren? Aha, wagi yeqqar-as tawekka. Ah, tawekka. Ah, s kra nexdem akk i ddunit-agi, ad d-negri deg ufus-is. D tagi akk ara ɣ-iwermen, à la fin, wala ara čč neɣ qqim, azzel, neɣ d ayen i txedmeḍ. Ar twekka. Ad negri akk i twekka-agi umi t-nettṛebbi. Twekka, voilà. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Donc, voilà, semmaɣ-as tawekka, axaṭer d annect-agi akk uɣur ara nteddu. D isefra umi xedmeɣ lmusiqa. Donc, oui, oui, llan deg-s 18 isefra s lmusiqa, isentalen mxallafen. U akken i qqaren, aṭas i d-iqqaren, a weddi, nekkini ur ɣriɣ ara tamaziɣt, ur ɣriɣ ara taqbaylit, ur ɣriɣ ara wihin. Iba qqar-as ur teɣriḍ ara, tura tzemreḍ ad tesleḍ. Tzemreḍ, yezmer ad s-isel dihin. Voilà. Absolument. Donc, ihi atni d kra n yisefra-inu, rriɣ-ten-id deg CD. Di lɛalama ad txedmeḍ vidéo diɣenni. Win ilaq ad yi-tɛiwneḍ a Muḥend, yerna chaque fois ttkellixeɣ-k. Lakin ad ɣenniɣ taɣect, ad ɣenniɣ taɣect. Kečč tenniḍ-d ad tɣenniḍ taɣect. Keččini ur d-truḥeḍ ara ad tt-tbeddleḍ. Heggaɣ-tt-id. Ihi ruḥ-d ihi. Ah, la, cwiya la musique ilaq ad txedmeḍ l'orchestre akken. Y a pas de problème, aql-i da, neɣ ma d lmusiqa, ma yella kra deg ixuṣṣa, nemɛawan. Single, single akken s-qqaren. Ma d lmizan i deg txuṣṣa, aql-aɣ ad nemɛawan. Ad tt-nurejistri, ad txedmeḍ un single. Xlaṣ. Wa d sur internet, voilà. Inchallah, inchallah ad t-nexdem. Nekkini daɣen qqareɣ-ak kan, nekkini ur lɛeb ttkellixeɣ-k, qqareɣ-ak zeɛma ad d-aseɣ ad yi-txedmeḍ truc YouTube. Nexdem, ad txedmeḍ la chaîne YouTube, xeddmen akk tura la chaîne YouTube, d acu i tettṛajuḍ? Tesɛiḍ tuɣac lɛali, inchallah, inchallah. Ad temmonetiziḍ, ad k-id-awint idrimen. Daɣen.